Nagu kas või ikka? Täitsa lolliks läin. No nüüd ma ootam kas. Sa ei ole mida. Ma ei tea, kes on sinuga. Nema. Aaaa! Riks saab rotada sealt ju. Ei. Ei plään, niimoodi näkku, tumid. Kõik! Läbi. Läbi, läbi, läbi. Mid HP, Brimstone, mid HP. Ma ei näe. Oi! Putsi! One enemy remaining. Death makes three. Said. My god. I'll find you. Marked one. Smoke, yes. Paremal all. Oh. Mida? Võib oha hippi see neemotatud. Sorry, ma sihtisin veits madalale. Mulle meeldib see map sellepärast, et siin on jumala api hoppida. Kõla reis läks ära, mis ei leid. Kuulad midagi? Jep, tulevad. Nema mine, võitu sõitu. Oi vitt! Türa, ma viskas mööda. Miks on mid? Ülejad on siis. Sage maybe heal? Ma ei saa ju healida siin inimene. Tahab kohe kurjaks, mida läks ma ei healidada. Noh, piigi nüüd. Nüüd miidi tulla juba. Ei tulla. Ma saad seal. Jee. Noh. One enemy remaining. Oh no way. Lähme, lähme. Pushiga. Samas, lähme. Ta on minu juures. 30 seconds left. Where are you? T-base. Tere base. Running A. Let's go. Oota, ma klippin ära selle. Keep fighting.